On the 19th of May 2023, the Federal Shariat Court, in response to 14 petitions, declared that sections of the Transgender Protection of Rights Act 2018 went against the principles of Islam and were therefore should be struck down as per the objectives resolution of the Constitution of Pakistan. Whilst only some sections were struck down, the main essence here of the act, the main essence of identification of who is a transgender, and the main essence of ensuring them protection under the Constitution and under the law, that has been irrevocably damaged by this judgment. तो आज का जो सेशन है, हम फोकस करना चाह रहे हैं on understanding A1, deconstructing the Federal Shariat Court judgment. 2, understanding what actually is a transgender person in order to challenge the narratives that are now being put forward. And 3, to finally think about the way forward. So we have an esteemed set of panelists. We have Nayab Ali, who is a renowned activist, an educationist, a researcher, and a trainer. She is the recipient of international as well as national awards. She has worked extensively with the police and the political parties as well. She was also a petitioner in the Federal Shariat Court case. We have Shehzadi Rai, who is also a very, very well-known activist. She has worked in her own civil society organization as well as other organizations on trans rights as well as human rights. And she is the first transgender member of the Karachi Municipal Corporation. We have Sara Malkani, who was the lawyer for Shehzadi in this Federal Shariat Court petition. She herself is a very renowned human rights lawyer and has been approached by the Sindh High Court as well as other courts as an amicus curiae and has taken many cases of human rights forward. And we have Bassam Ali Dahari, who is from the Legal Aid Society. He runs the litigation cell as well as his own private practice. In particular, he focuses on human rights cases with a particular focus on sexual violence cases. So thank you to all of you for joining us today. So from the very first question, I want to actually ask Bassam and Sara that as lawyers, the FSC judgment has struck down the definition of transgender on the principle saying that it has tried to include 5 different categories of individuals of gender and sexual orientation. Strictly from a legal point of view, ye sahi hai ya nahi hai? What the FSC judgment, it has looked at the definition of transgender person under the Act, as you say, and it has noted correctly that there are 3 subparts to that, right? So the law defines transgender person to include intersex, that's 1. Then eunuch, that's a 2nd. And then the 3rd category, which it lumps together, is transgender man, transgender woman, and Khwaja Sira, right? It lumps them together. Or any person whose gender identity or gender expression differs from the social norms and cultural expectations based on the sex that they were assigned at the time of their birth. As FSC notes that an intersex person and transgender person are distinct. The internationally accepted definition of a transgender person is a person whose gender identity or expression differs from the sex that was assigned to them at birth. And a person may be a transgender person, can identify as a transgender person, regardless of whether or not there is any ambiguity in their sexual organs, either primary or secondary sexual organs. Yeah. So to that extent, factually, yes, there is a distinction, and the Federal Shariat Court has pointed that out. However, then the Federal Shariat Court goes on to look at the definition of a eunuch, which is the 2nd part, and says that a eunuch and a Khwaja Sira is the same thing. That's the conclusion that they reach. Identity of an intersex person, being an intersex person, according to the Federal Shariat Court, while it's not the same thing as a transgender person, they say that being an intersex person in itself is not repugnant to Islam, because it is
a physical deformity, and intersex people, according to them, face a disability, and they are entitled to medical treatment that will lead them to either then become men or women as God intended according to them, right? So that in itself is not repugnant to Islam, but they need special privileges and treatment. According to the Federal Shariat Court, and as we know that they have an interpretation of Islamic injunctions according to which voluntarily you are not allowed to become a eunuch or a Khwaja Sira. But if you are born that way, if you are born with a sexual, what they term, I believe, is an infirmity of the sexual organ, then like intersex person, you are not in by itself repugnant to Islam, but you are entitled to special treatment, medical services, etc. What they have struck down is the third aspect, which is transgender man or transgender woman. Because they have noted that that is a person whose gender identity differs from the sex assigned at birth, and according to them, that there is no room for that in Islam. That a person cannot identify with a different gender from sex because, according to them, Islam does not recognize a distinction between sex and gender. And they note that in some cultures and societies, a distinction between sex and gender is recognized. However, in Islam, a person must embody the gender identity and the behavior that is expected of the sex that was assigned to them at birth. That the verses of the Quran that they've relied on again and again are those verses which acknowledge the existence of men and women. So they've kind of emphasized that Quran acknowledges the existence of men and women, and from that they extrapolate that therefore there can only be two sexes, and your gender identity must conform to those two sexes. Bassam, could I ask you to explain the importance of the concept of why Islamic jurisprudence matters in Pakistani law? Because a question that has come up again and again is that how does Islamic principle and Islamic law make a difference to the law in Pakistan? And what is the purpose of looking at Islamic history and jurisprudence by the Federal Shariat Court, and under what right do they have to supposedly strike down certain sections of the law? इस्लाम के बेसिकली एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान में जो भी कानून बनता है वो इस्लाम के और शरिया के बरक्स नहीं हो सकता. अगर वो बनता है तो उसको चैलेंज किया जा सकता है इन द फेडरल शरिया कोर्ट, एंड फेडरल शरिया कोर्ट कैन स्ट्राइक डाउन एनी लॉ ऑन द बेसिस ऑफ दैट वो इस्लाम के अगेंस्ट अगर जा रहा है तो. So how do we decide as the court which part of history, Islamic jurisprudence, कौन सा कब फॉलो करना है और किसकी राय लेनी है? Because there's different schools of thought and different experiences. Basically, there are different schools of thought in Islam. So there are mainly major 5 schools of thought. उन सबकी different understanding है of interpretation of Quran. सबकी अलग-अलग interpretation है. इसीलिए हमें शुरू में ही जब school of thoughts की जो basis हैं उन पे जाना भी हमारे लिए बहुत जरूरी है. Okay, thank you. And also, to the best of my knowledge, looking at other courtroom judgments, etc., the courts often rely on different interpretations. और एक हदीस की, for example, different interpretations भी हो सकती है depending on the context it's chosen. So, is it correct to say कि जब हम Islamic history या Islamic jurisprudence पर देखते हैं, it is up to that particular judge rather than a fact in the Quran that is often followed in the courtroom? हर जज की अपनी इंटरप्रिटेशन भी हो सकती है, एंड नॉर्मली जो हम रिलाय कर रहे होते हैं वो कुरान की ऑलरेडी काफी सारी तफासिर हुई हुई हैं. हम अगर सिंपल रोजा इफ्तार करने के टाइम को ही अगर ले लें तो उसमें फिका जाफरिया का 10 मिनट बाद खुलता है. तो दिस इज बेसिकली जो उनके फिका के इमाम जाफर हैं उन्होंने ये समझाया है कि 10 मिनट बाद हैं. और अगर हम हनफी स्कूल ऑफ थॉट को देखते हैं तो 10 मिनट पहले खुलते हैं. बट कुरान में जो आयत है कि रोजा आपको रात तक तमाम करना है, तो ये उसी की 2 डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस हैं जिसकी हमें एग्जांपल मिलती है. So Nayab and Shahzadi, this is something you have talked about often, even in the petition
and even otherwise کہ الگ الگ اسلامک ممالکت میں اور قانون میں الگ رائے لی گئی ہے on the concept of transgender and the acceptability under Islam. Is that correct? جی دیکھیں بالکل ہم اس چیز کو ہی سمجھتے ہیں کہ جو انٹرپریشن ہوئی ہے وہ ڈفرینٹ طریقے کی ملکوں میں الگ الگ طریقے سے ہوئی ہے، جیسے ایران اور لبنان میں کی گئی ہے. آل تو ایران ویسے تو بہت بیکورڈ ہے اگر آپ دیکھا جائے وومنس رائٹس کے حساب سے، لیکن ٹرانس رائٹس کے حساب سے ایران نے آج سے 45 ایئرس پہلے ہی اس مسئلے کو سلجھا لیا تھا، اور انہوں نے اپنے حساب سے وہی جو ان کے اسکول آف تھاٹس کے حساب سے انہوں نے بہت کلیئر کہہ دیا تھا کہ ٹرانسجینڈرز ایگزسٹ کرتے ہیں، ان کی سرجریز بھی لیگل ہیں، ایون جو ٹرانزیشن کی سرجریز ہیں وہ گورنمنٹ خود بیئر کرتی ہے ان کے ایکسپینسز، اور ان کو ایک بہترین زندگی کا موقع دیتی ہے ایز کمپیئر. تھینک یو سو مچ ملیحہ جو اس امپورٹنٹ کوشچنس کو پوچھنے کے لیے. سو بیسکلی جو ہے وہ جب ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنل انٹرپریٹیشن کی آف اسلام، تو آپ جب فیڈرل شریعت کورٹ کی ججمنٹ پڑھیں گے اور اس میں پیج 60 کے اوپر پیراگراف نمبر 41 ہے، اس میں میری پٹیشن جو میرے رسپونڈ تھے اس میں سے ایک پیراگراف اٹھایا گیا اینڈ دی مینشن اسپیسیفکلی کہ نیاب علی اسٹیٹڈ کہ جی یہ جو لا ہے ٹرانسجینڈر لا یہ اسلام کے اگینسٹ نہیں ہے اور اسلام کے مخالف نہیں ہے، اور یہ ایل جی بی ٹی جو ہے جو کہ فیئر ہے پٹیشنرز کا اس کو پروموٹ نہیں کرے گا. اور اس کی فیور میں دی سیڈ کہ نیاب علی نے 2 فتوے پریزنٹ کیے. The one fatwa was from جامعۃ الازہر یونیورسٹی مصر شیخ تنداوی کا فتویٰ، اینڈ دا سیکنڈ فتویٰ واز امام خمینی کا فتویٰ دیٹ از فرام ایران. تو وہ دونوں فتوے اگر آپ اس کا کانٹیکسٹ پڑھ لیں آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ اس میں ٹرانسجینڈر آئیڈینٹی اور جینڈر کریکٹیو سرجریز کے بارے میں ذکر ہے، کہ اس کے کانٹیکسٹ سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں جو ہے وہ ٹرانسجینڈر آئیڈینٹی ناٹ اونلی ایگزسٹ بلکہ اس کو اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہ اگر کوئی اپنا جینڈر اپنے بایولوجیکل آئیڈینٹی کے ساتھ اس کو کریکٹ کروانا چاہتا ہے تو دیٹ از پرمیٹڈ. لیکن فیڈرل شریعت کورٹ کے اندر ان دونوں کو جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا گیا. جو فتویٰ جات ہیں ان کے اندر آپ کانٹیکسٹ کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ بیسکلی اس کے اندر ناٹ اونلی جینڈر آئیڈینٹی ایگزسٹ کرتی ہے بلکہ جینڈر کو بایولوجیکل آئیڈینٹی کے ساتھ الائن کرانے کے لیے جینڈر کریکٹیو سرجری کے اوپر وہ بیسکلی فتویٰ دیا گیا. تو اینڈ دے اسپیسیفکلی مینشن. پھر اس کے بعد دا تھنگ از کہ جب شریعت کورٹ کے فیصلے کے اندر دے ٹوٹلی ڈینائڈ کہ نہیں جینڈر ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تو جینڈر کریکٹیو سرجریز ہم نہیں مانتے. دا ایشو از کہ کورٹ کو جس طریقے سے مس لیڈ کیا گیا ہے فرام ڈفرینٹ پیٹیشنرز، انہوں نے جو ہے وہ ڈفرینٹ سیکٹ کے لوگوں کو پیٹیشنرز بنایا اور انہوں نے کہا کہ ہم تو ڈینائی کرتے ہیں، ہم تو کسی چیز کو مانتے نہیں ہیں. اور اسپیسیفکلی جب ہم نے ملیشین ایک 2000 کورٹ کا سپریم کورٹ کا 2014 کی ایک ججمنٹ ہے اس کو ہم نے اس میں کوٹ کیا کہ یہ دیکھیں کہ ہمسایہ برادر اسلامک ملک ہے، اس کا بھی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ اس کے پریامبل میں لکھا ہوا ہے کہ اٹ ول بی اکارڈنگ ٹو اسلام. لیکن اس میں انہوں نے ایک ٹرانسجینڈر وومن کو جو جینڈر ایکسپریشن کی بنیاد پر اس کو سزا ملی تھی تو انہوں نے اس کو ختم کر دیا، اس کو ڈی کریمنلائز کر دیا اور اس کو کہ اس کو کہا کہ یہ دس از ڈسکریمنیٹری تھنگ، آپ کسی کو بھی اس کے جینڈر ایکسپریشن کی بنیاد پر آپ اس کو کریمنلائز نہیں کر سکتے. تو پھر ہم نے ان کو ڈفرینٹ جو ہے وہ ہم نے ناٹ اونلی اسلام اس میں ایران کی ان کو پریکٹس بتائی تو انہوں نے اس کو نہیں کیا. اور پھر اس کے بعد جو تفاصیل ہیں آپ آج کل سوشل میڈیا کے اوپر بھی دیکھ رہے ہوئیں گے اور جو سپریم کورٹ کی وہ فیڈرل شریعت کورٹ کی ججمنٹ ہے اس کے مطابق پہلے they were saying کہ we accept transgender community, خواجہ community, we accept intersex community، لیکن اس کے بعد they suddenly said کہ نہیں اسلام کے اندر تیسری جنس کا ذکر ہی کوئی نہیں ہے. تو پھر ایک اور چیز یہاں پہ میں فردر ایڈ کرتی چلوں گی کہ جب اسلام کے اندر تیسری جنس کا ذکر ہی نہیں ہے تو آپ انٹرسیکس باب الخنسا کی بھی بات نہ کرو. ہم نے کچھ ایسے فتوے
और तफसीर जो है वो पेश की, क्योंकि we believe कि हम इस्लाम के अकॉर्डिंगली अपनी नॉट ओनली हम अपनी आइडेंटिटी को बयान करना चाहते हैं, हमने इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर ऐसी अहादीस हमने उनमें बताई जिसके अंदर जो है वो नॉट ओनली ख्वाजा सरा का जिक्र है और खुनसा गैर खल्की का भी जिक्र है। खुनसा गैर खल्की वो होता है, खुनसा खल्की और खुनसा गैर खल्की में फर्क ये होता है कि जो कि इंटरसेक्स पर्सन को आप खुनसा खल्की कह लें और ट्रांसजेंडर पर्सन को खुनसा गैर खल्की कह लें। फिर हमने उनको जिस्म और रूह का जो तजाद है उसको कुरानिक वर्स से हमने उसको वहां से शुरू किया कि आपको रूह को कंसीडर करने की जरूरत है, इस वजह से कि अल्लाह ताला जब फरमाते हैं कि हमने हजरत आदम को जो है वो पैदा किया तो उसके अंदर हमने अपनी रूह फूंक दी। तो वो जो एग्जिस्टेंस, जो मैनहुड और जो इंसानियत की इब्तदा है, वो अल्लाह ने जिस्म तो बाद में बनाए हैं, पहले तो रूहें बनाई है। और फिर हमने उनको ये भी कहा कि ओके दैट्स फाइन कि आपकी इंटरप्रिटेशन माइट बी, इट कैन बी डिफरेंट, बट आप इसको इस एंगल की बजाय आप ये देखें कि वी एग्जिस्ट, हम हिस्ट्री में एग्जिस्ट करते हैं। तो अल्लाह तो कहता है कि मैं अपने हकूक माफ कर दूंगा, लेकिन हकूकुल इबाद जो है वो अपने बंदे के हकूक जो है वो मैं माफ नहीं करूंगा। तो द थिंग इज आप इसको इस एंगल से देखें। तो ये सारी चीजें थी, बहुत रिसर्चेस प्रेजेंट की टू बी वेरी ऑनेस्ट, लेकिन बजाय इसके कि एक अपनी इंटरप्रिटेशन, अपना माइंडसेट और एक जो है वो तब एक्नॉलेज करने के बावजूद, डिफरेंट इस्लामिक इंटरप्रिटेशन उनको नोट करने के बावजूद, दे डिडंट कंसीडर इट, और उन्होंने जो अपना वर्डिक्ट दिया दैट वाज वेरी कि एक अनएक्सेप्टेबल था हमारे लिए, तो कम से कम क्योंकि हमारी जिंदगियों को, हमारी शनाख्त को ही उससे उड़ा दिया गया। Shahzadi, I do want to ask you one question कि एक ये जो confusion होती है खास तौर पर of the difference between ख्वाजा सरा and eunuch or transgender. ख्वाजा सरा is a very very local regional term and history. It's a very very rich history in this part of the world. आप जरा सा बात कर सकती हैं about what a ख्वाजा सरा is, because there's still many confusions about it, many of which you could see in the judgment itself, but even in the discussion that's come up after that. ख्वाजा Sara is a bigger term who includes transgender community, who includes intersex community, who includes zanana. You can say जो कह लेंगे जेंडर जिनका कंफ्यूजन में होता है, जो खुद भी बहुत ज्यादा लोग काफी हमारे यहाँ कंफ्यूज होते हैं, आप उन्हें कह लें क्वेयर कम्युनिटीज इस तरह होती है, ये तीनों को जो है कवर करता है बड़ी सगीर में। हमारे यहाँ LGBTI की टर्म्स बहुत न्यू हैं और वो वेस्टर्न है। ख्वाजा सरा हमारे यहाँ टर्म है जो बेसिकली सेक्सुअल माइनॉरिटीज, जेंडर माइनॉरिटीज के लिए ये टर्म यूज की जाती है, ये कम्युनिटी एग्जिस्ट उनके लिए की जाती है। विद इन अ कम्युनिटी हमारे यहाँ भी हायरार्कीज मौजूद हैं, बट वी डोंट डिस्क्रिमिनेट टू अनदर पर्सन कि आप ट्रांसजेंडर हैं, मैं इंटरसेक्स हूँ, या तुम जनाने हो, तुम इस तरह हो। तो बेसिकली वो ये जो ख्वाजा सरा टर्म है ये ट्रांसजेंडर को भी के लिए भी इस्तेमाल होती है हमारे यहाँ इंटरसेक्स के लिए भी इस्तेमाल होती है। इवन हमारे यहाँ जनाना, जो कि हम नॉर्मली आप क्वायर कम्युनिटी को अभी मैं वो कर लूंगी चलें, तो हमारे यहाँ के डिफरेंस हैं चीजें वैस से, लेकिन हमें अब वैस से मिला लेना। कुरान में तो एक जगह है कि माँ के पेट में बच्चे का जेंडर क्या है वो सिर्फ खुदा को मालूम होता है, और जैसा कि कहा जा रहा था अभी बस सामने भी बताई सारी चीजें कि कयामत तक यही चीजें रहेंगी। तो ये अल्ट्रासाउंड जो आ गया है, बेसिकली वो उस जेंडर की बात नहीं कर रहे थे, तो सेक्स की बात नहीं कुरान में हो रही है, वो जेंडर जो आपके दिमाग में है, जो आपके रूह का जेंडर है, कुरान में उसकी बात की जा रही है। There's a question that comes up that being a transgender means obviously automatically that you're homosexual. एक तो ये सवाल है, there's a big fear that by the virtue of being a homosexual or being a lesbian or anything, that creates a danger to the opposite sex. And that the question that keeps coming up in the Federal Shariat Court, they say कि immoral activities होंगी, whether it's prostitution or whether it's some kind of homosexuality.
So how would you respond to that? देखिए जेंडर आइडेंटिटी इज डिफरेंट, जेंडर एक्सप्रेशन इज डिफरेंट. अब आ जाती है बात हमारी जेंडर आइडेंटिटी की, हमारी शनाख्त की. तो हमारी शनाख्त के बारे में बात की जाए, लेकिन नहीं, उन्होंने इन सब चीजों को मिक्स करके बेसिकली एक कंफ्यूजन क्रिएट की है, एक मिस इन्फॉर्मेशन का जो एक इन्होंने सिस्टम स्टार्ट किया है, जो मेरे ख्याल से सिर्फ और सिर्फ नुकसान वो हमारा है और नुकसान होता जा रहा है मजीद. What is the difference again? Can you emphasize कि एक तो there's gender expression, gender identity, and the third one, if you can explain the difference between sexual orientation. देखिए सबसे पहले जो हमें बात करने की जरूरत है, बेसिकली हमें ये समझने की जरूरत है कि ट्रांसजेंडर जो है, या हम जिसको हम ख्वाजा कम्युनिटी कह रहे हैं, हम खवातीन का या मर्दों की शनाख्त नहीं मांग रहे. हम तीसरी जिन्स जो है, या तीसरी सिंफ, हम उसकी शनाख्त मांग रहे हैं. हम किसी और के राइट्स, मर्द और औरत बनने की तो बात ही नहीं कर रहे. जब हम मर्द और औरत बनने की बात ही नहीं कर रहे तो हम जिन्स परस्ती का सवाल ही नहीं पैदा होता. ठीक है, अब हम जिन्स परस्ती करने के लिए किसी को किसी कानून की जरूरत नहीं है, किसी को शनाख्ती कार्ड लेने की जरूरत नहीं है. ये जो जिक्र किया नायाब ने भी कि ख्वाजा सेरा कम्युनिटी को, पाकिस्तान में जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, उनको थर्ड जेंडर की रिकग्निशन चाहिए. तो अगर आप जेंडर आइडेंटिटी की डेफिनेशन देखें, विच इज 2F, तो उसमें लिखा है अ पर्सन्स इनरमोस्ट एंड इंडिविजुअल सेंस ऑफ सेल्फ एज मेल, फीमेल or a blend of both, or neither, that can correspond or not to the sex assigned at birth. फिर जब आप सेल्फ परसीव्ड आइडेंटिटी के सेक्शन को देखते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया है कि दिस इज रिपग्नेंट, वो कहता है कि a transgender person shall have the right to be recognized as per his or her self-perceived gender identity as such in accordance with the provisions of this act. Self-perceived gender identity, और gender identity की क्या definition है? Male, female और blend of both. तो जो इसमें जो पिटिशनर्स थे, कई मुख्तलिफ पिटिशनर्स थे, जमात इस्लामी जिनकी बैकिंग थी, और ये इनकी आर्ग्यूमेंट थी कि चाहे कम्युनिटी या कुछ सेक्शंस ऑफ कम्युनिटी की डिमांड हो टू बी रिकॉग्नाइज्ड एज थर्ड जेंडर, लेकिन कानून ये इजाजत दे सकता है कि जैसे अगर मैं सेक्स असाइंड फीमेल है, लेकिन अगर मेरी इनर मोस्ट सेल्फ परसीव्ड आइडेंटिटी है टू बी अ मेल, तो कानून, द वर्ड्स ऑफ द कानून आर अलाउइंग यू टू रिकॉग्नाइज एज मेल. और जो फेडरल शरीयत कोर्ट ने जो नोट किया है, वो एक तो ये नोट किया है कि ये इस्लाम के खिलाफ है कुरान और हदीस की वजह से, लेकिन फिर दूसरा उन्होंने नोट किया है कि अगर हम ये अलाउ करते हैं तो इससे कई मुश्किलात पेश आएंगी, और वो उन्होंने लिस्ट किए हैं. राइट, वो उन्होंने कहा है कि फिर इसमें निकाह में मुश्किलात पेश आएंगी, क्योंकि निकाह में तो अजम्पशन है कि यू हैव द ऑर्गन्स दैट आर असाइन्ड टू यू एट बर्थ. उसमें इनहेरिटेंस में मसले आएंगे, क्योंकि हमारी जो इनहेरिटेंस का कानून है अकॉर्डिंग टू देम इज बेस्ड ऑन अ बाइनरी मेल फीमेल असाइन्ड टू यू एट बर्थ. उन्होंने फिर हज का ये कहा है कि हज में ये इश्यूज आ जाएंगे. तो उन्होंने ये इश्यूज पेश किए हैं, और जो आर्ग्यूमेंट्स आई हैं औरों की तरफ से कि नहीं ये कानून तो सिर्फ थर्ड जेंडर को रिकॉग्नाइज किया है, वो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया है, क्योंकि लिटरल वर्ड्स जो आप पढ़ें, और जब हम कानून की इंटरप्रिटेशन करते हैं तो हमें लिटरल वर्ड्स ही देखने पड़ते हैं. ये नहीं कि जो इंटरप्रिटेशन हमारे लिए सूटेबल हो रहा है, लिटरल वर्ड्स देखने पड़ते हैं. तो लिटरल वर्ड्स ये अलाउ करते हैं. दूसरा, अगर आप रूल्स की तरफ भी जाएं तो रूल्स भी दो चीज, अगर आप सेक्शन रूल 3 को देखें तो रूल 3 आपको अलाउ करता है कि यू कैन रजिस्टर एज एक्स. फिर ये भी कहता है that Nadra shall register the applicant according to applicant's self-perceived gender identity. और सेल्फ परसीव जेंडर आइडेंटिटी की वही डेफिनेशन होगी जो एक्ट में डेफिनेशन है, उसकी कोई मुख्तलिफ डेफिनेशन नहीं हो सकती, क्योंकि ये एक रूल है. तो मेरे कहने का ये मकसद है कि अगर वाकई हमारा ये मुद्दा है कि हमें सिर्फ थर्ड जेंडर चाहिए है और हमें मेल फीमेल की हद तक सेल्फ परसीव्ड आइडेंटिटी
تک نہیں جانا. اور دوسرا ریلیٹڈ اہم مدعا کہ وہ یہ ہے کہ تھرڈ جینڈر کی ریکگنیشن مسٹ بی وداؤٹ میڈیکل بورڈ آتھرائزیشن. کافی لوگوں کا کہنا تھا and the Federal Shariat Court talked about the ease of changing your gender in Nadra without any process or examination whatsoever. I know one of the biggest challenges that we face over here is there's no expertise, whether psychologically or the bias that physical physicians may face, which is why jab ye kanun ban raha tha, the question about the board being formed to decide if somebody can change their gender or not was eliminated. However, a lot of lawyers and a lot of police officers have also raised the concerns that you have to have some kind of process, which is also identified in the Federal Shariat Court. There has to be some kind of process before you can go and change your gender, which should give allowance for that as well. So Bassam, can you expand a little bit on that point of view? Okay, what do you think about whether there should be some kind of process at all, and in your view, what should be the process in such a case? I believe کہ اس ایکٹ کے اندر ایک جو ڈیفینیشن کے اندر ایک فنڈامنٹل چیز ہے which is creating the most of the confusion. اور اس کو اگر تھوڑا ہم کلیریفائی کر دیں تو اس ایکٹ میں جو میجورٹی آف جو چیزیں جو رائٹس دیے گئے ہیں ٹرانسجینڈرس کو، ان سب سے جو آرگیومنٹس ہیں فیڈرل شریعہ کورٹ میں وہ سب اگری کرتے ہیں. اینڈ لاٹ آف پیپل جو ان کی آرگیومنٹس تھیں کہ ان کی ڈیفینیشن کی اگر ہم بات کرتے ہیں، اس میں جو ایک چیز کنفیوزنگ تھی وہ جو ان کا سیکشن 2N کا پوائنٹ نمبر 3 تھا. اس میں اگر میں if I read from the definition, تو it says that a transgender man, transgender woman, خواجہ سرا. اب یہ جو اور any سے چیز اسٹارٹ ہو رہی ہے، اور any person whose gender identity or gender expression differs from the social norms and cultural expectations based on sex. اس کے بعد سیکشن 3 میں پھر جو ریکگنیشن آف آئیڈینٹی آف اے ٹرانسجینڈر پرسن. اب یہ کنفیوژن کریٹ کرتا ہے کہ وداؤٹ اینی میکینزم، وداؤٹ اینی ڈٹرمنیشن فرام اے سائیکولوجسٹ کہ ایک شخص کا جینڈر کیا ہے، وہ خود کو سیلف ریسیوڈ اس میں بتا سکتا ہے کہ دیٹ پرسن از اے میل اور اے فیمیل وداؤٹ اینی کوئی پینل یا کسی بورڈ کے علاوہ if that person is above 18 years of age. اس پوائنٹ کو لے کر فیڈرل شریعہ کورٹ میں کافی ساری آرگیومنٹ ہوئی، جس کے تحت جو ایکچوئل ریئل زیادہ تر ایشوز تھے جو اس ایکٹ کے اندر جو ایکٹ جن کو کیٹر کرتا ہے وہ ہمارے پیچھے رہ گئے، اور ان میں سے زیادہ تر رائٹس they are still there in this act. تو اب جب ہم اس ڈیفینیشن کی بات کرتے ہیں، اس کو اس ایکٹ میں تھوڑا کلیئر کیا جا سکتا تھا اگر ایک میکینزم جس میں بیسک کچھ پروٹوکالز ہوتے ٹو ڈیٹرمن سم ونز جینڈر، اگر ہم صرف اس کو اس کی مرضی، اس کی سیلف پرسیوڈ اس پہ نہیں، کیونکہ اس چیز سے ہوتا کیا ہے کہ اس چیز سے ایک لیگل لوپ ہول کریٹ ہوتا ہے. دس گیوز a ground of being misused to this act and to this section. وہ کیسے، اس کی ایگزامپل جو انہوں نے ججمنٹ کے اندر بتائی ہوئی ہیں. فار ایگزامپل اگر کسی شخص کو کوئی لڑکی ہے، اس کو اگر اپنے بھائی جتنے پراپرٹی کے انہیریٹنس رائٹس چاہیے تو اس کو صرف یہ کرنا ہے کہ اس نے 18 سال کی ایج کے بعد اس نے سیکشن 3 کے تحت she just has to recognize herself as a male، اور اس کے بعد نادرا کے اندر she has a right کہ اس کا جینڈر جو ہے وہ چینج ہو جائے اور اس کو اس طرح سے اپنے بھائی جتنا یا کسی مرد جتنے پراپرٹی کے اندر رائٹ مل جائے. تو یہ قانون مس یوز ہو سکتا ہے، اس میں گراؤنڈ ہے. اس کی وجہ سے ہی جو ہے یہ کنفیوژن پیدا ہوئی اینڈ فیڈرل شریعہ کورٹ میں یہ چیز کو بڑا اسٹریس کیا گیا. تو میری سجیشن یا وے فارورڈ بھی اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا سمپل ایک میکینزم ہو کہ ایک بورڈ ہو جس کے اندر یا ڈاکٹر یا ایک سائیکالوجسٹ ہو یا ان کا پینل ہو، اور وہ ڈیسائیڈ کریں کہ اس شخص کا جو ہے ایکچولی جینڈر کیا ہے، تاکہ نادرا کی رجسٹریشن پروسیس اور یہ ان ساری چیزوں میں بھی کنفیوژن نہ ہو سکے. What do you believe, should there be any kind of process before a person can change their identity in Nadra? دیکھیے جو جینڈر آئیڈینٹی ہے وہ صنفی شناخت ہے. میں اپنے آپ کو ایک خواجہ سرا کی شناخت کے نام سے پہچاننا چاہتی ہوں. میں بتاتی ہوں لوگوں کہ بھائی میں خواجہ سرا ہوں، یہ میری جنسی آئیڈینٹیفیکیشن ہے، یہ میری صنفی آئیڈینٹیفیکیشن ہے، یہ میری جینڈر آئیڈینٹی ہے، یہ میری پہچان ہے، یہ میری شناخت. میں یہ مانگ رہی ہوں، ٹھیک ہے، جینڈر آئیڈینٹی میں مانگ رہی ہوں.
international human rights very clearly says कि आपको X या transgender identity के लिए A, that it's not a curable psychiatric disease, and secondly that therefore no medical board is required for this, because as Shahzadi has emphasized कि X is a third gender, we're not trying to be male or female, जिसका मतलब है कि आप किसी का हक नहीं उनसे ले रहे या उनसे अपने हक से ज्यादा ले रहे हैं. On the point now, just to conclude, we're talking about as shared with the participants कि अभी हम अपील की तरफ जा रहे हैं. Bassam, what is your legal perspective? On what points can the appeal be based on? I think in the appeal, शहजादी ने बहुत अच्छी बात की कि वो सिर्फ चाहते हैं कि रिकॉग्निशन हो थर्ड जेंडर की या जेंडर एक्स की बात हो, और वो ये नहीं चाह रहे कि कोई होमोसेक्सुअल जो है वो अपना जेंडर खुद ही आइडेंटिफाई करके चेंज करके उसको लॉ को मिसयूज किया जाए. तो आई थिंक जो परसेप्शन फेडरल शरिया कोर्ट में था वो उस पूरा यही था, और ये एक पर्सपेक्टिव क्लियरली ये मौकिफ नहीं आया, जजमेंट में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा कि ऑल दे वांट इज अ थर्ड जेंडर, उसकी रिकॉग्निशन और उनके राइट्स, जो एक बड़ी एक अहम चीज है और बड़ा सेंसिटिव इशू है पाकिस्तान के अंदर, जिस पे बात होनी चाहिए और कानून साजी होनी चाहिए. तो इस पॉइंट को लेके अपील में सुप्रीम कोर्ट के आगे इसी पॉइंट को स्ट्रेस करना चाहिए कि इस पे हम किस तरह से इसको लॉ को अगर थोड़ा मॉडिफाई भी हमें करना पड़े तो किस तरह मॉडिफाई कर सकते हैं कि और एक मैकेनिज्म की जरूरत ना हो, फॉर मेडिकल बोर्ड की जरूरत ना हो कि अगर कोई शख्स सिर्फ अपना जेंडर एज एक्स जेंडर अगर वो रिकॉग्नाइज करवाना चाहे तो उस सिचुएशन में बेशक मेडिकल रिकॉग्निशन के बगैर भी अगर वो हो सके तो वो पॉसिबल हो, और उसकी क्या गुंजाइश है इस चीज को लेकर इस पे बहुत बात हो सकती है. और ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, सेंसिटिव इशू है, बहुत इंपॉर्टेंट. अभी हमें इसको समझने की जरूरत है. जिस तरह के वायलेंस जो हैं वो ट्रांसजेंडर्स पे पाकिस्तान में होते हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, और एक तरह से एक मायूसी सी छा गई है फेडरल शरिया कोर्ट की जब से जजमेंट आई है. ऑल्दो उसमें सिर्फ उसने सेक्शन 2 सबसेक्शन एन के थर्ड वाली जो डेफिनेशन है उसको सिर्फ स्ट्राइक डाउन किया है, लेकिन एक पर्सपेक्टिव एक ऐसा जा रहा है जो पाकिस्तान में क्रिएट हो गया कि उनसे सारे राइट्स ले लिए गए हैं. तो ऐसा भी नहीं है. तो सुप्रीम कोर्ट को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जो है वो इंस्पायर करना चाहिए, देना चाहिए जो हमारी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, ख्वाजा कम्युनिटी है उनके अंदर, ताकि ये सारा जो उनके ऊपर सालों से वायलेंस होता है, मैं खुद लीगल सोसाइटी की तरफ से हम लोग इस तरह के बहुत सारे केसेस उन पे करते आ रहे हैं. पर्सनली शहजादी पे इस तरह के अटैक्स होते हैं विच इज नॉर्मली जेंडर बेस्ड वायलेंस, और सिर्फ उसकी ट्रांसजेंडर्स की आइडेंटिटी को लेकर टारगेट बनाया जाता है, उनके खिलाफ वायलेंस बेसिस पे किया जाता है. तो ये बहुत बड़े इश्यूज है विच नीड टू बी एड्रेस्ड, और इसको तरीके से हमें थोड़ा सा लॉ को फॉर्मुलेट करने की जरूरत है. And I think just to conclude your takeaways from this session, one is the fact that Federal Shariat Court ki judgment has only struck down a few sections of the Transgender Act. It hasn't nullified the whole act. The NICs should not be blocked. Rights should not be taken away from transgenders, particularly जो भी registered है या unregistered है. It is important कि लोगों को ये भी पता होना चाहिए कि क्या rights exist करते हैं और नहीं exist करते हैं. जो FSC की जो judgment है, it also talks extensively about perspectives from Islam, and appeal के लिए ये बहुत जरूरी है to recognize that Islam is not a monolithic jurisprudence. यानी कि history में Pakistani history, international history, going back to all of Islamic history, there have been many examples where transgender Khwaja community members are mentioned again and again, going back to the Prophet's time. So अगर हम जो हदीस देखते हैं, जो हम translation देखते हैं, जो हम law देखते हैं, उस पर research करने की बहुत जरूरत है. It is an individual's choice, including judges, कि which hadith, which translation, which school of thought you are looking at. So I think it's very important as citizens of Pakistan, particularly, to do your own history to understand your own, how you perceive Islam. Because in my perception, definitely there is a history of transgender, and as well as certain interpretations of Islam as well. So it's important to educate ourselves. We are arguing for the third gender and the X, and not trying to change gender. There's a massive difference between gender identity, gender expression, and sexual orientation.
being trans does not automatically mean you are any kind of homosexual or lesbian. There are existing laws which deal with different concepts of immorality. For example, prostitution का भी law है, trafficking का भी law है, rape का भी law है. All of these laws are in existence. ये वाला जो कानून था 2018 का did not challenge any one of these. And आखिर में अभी जब अपील में जा रहे हैं, there are many factors that we can challenge on, including questions about interpretation, including questions about fundamental and human rights guaranteed to all citizens in the Constitution, as well as international human rights obligations. And I wish the people who are participating in this, appealing this, the best of luck. And thank you to everyone for joining us.